информационный бери бухафирге үлетин сагалыр үйтө кехенен маңнай сүрүн сонундан. Туту эгетигер бастын үлелеақ дарелтелері білететілер бұйылғы сыл түмігін тағардылар. Юрбал ұғығыр үлелер диализіне кейін бүлі бөлі құлғыстарын ұлықты оқтырғар көмет олақан. Сақа телевиден еті 6-10 сылғарын Аллах энциклопедия бәчәттенне. Жұрапчы ұлығығыр сақалы ұстулы ойнылырғар үрістілдек әтәғі федерация құбағынығын күрақтастылар. Сұнтарылық тоқтырғыр үйнәрі тұрар саңа жыл үйгі сұңнылы бат күгені біліқтәді. Илдар Ханасы Николаев Москваға Новоленской тепловой электростанция тутутун тула Интеррау онна Алроса компанияны кытта жүлесті. Бөдің бір екологқа керетігер Алроса онна Алроса газ компаниялар төхі болан сылағынан отынан қатшы еқтіра. 200 километр усталақ магистральный газ сетеме тардылыға. Өріттер әбек тутулутығар берге үләліхи тутақ бапростарын ұрыттылар. Итенне Интеррау компания республике арға өттігер социальный экономический сайдыға кыттыдын кепсеттілер. Новоленская ТЭС дойду қотугу илин өттігер энергиянан әрелләқті қачыр тутақ проект. Туту әйгетігер бастың үләләқ тірілтелері білетәтілер, итенне бұ салаға сыл түмігін тағардылар. Тутачылар төхе дауыстығы көрістелілер саға сірін үрдінен 606-10 тұхыншаттан тақса квадратный метр еннәк олырыр және үләға келдірділер. Маны сәрге қазда ұлысқа социалны әбиеге ол егер осқоланы поликлиниканы тұтан бітірділер. Үрүләқ тірәхінге тірілтелері аналаққа арааран нағырадылатылар, үйнер сылға сетихілі құлені бағардылар. Бігі бұл әтті номинацияны анатывыт, әті ханға күхүрән болыр. Номинация өтер бұлағына, бәлетер қайысқалар бұл бұлағына, әті государысына заказқа үшігі дүгілі тәрілтілер. Үшігі хамай бұлет оқ комфортны сойылағы сәбігер кей біт сасаны объекттар, хамай әлбәқ жылео енін келдер біт тұту тәрілтілері. Оннаттан әті арайонлар бұд нәмейхен бір тарие өт, хүрін арайонлар тұтуға хамай чығылғыр дені номинацияны білетей бет. Истенер мастырыскайы арайеттан сағалан курусаны көтері итеге тие жартыналар. Итеннік ара сүліға республикаға алтан артығыншатан тақсығыл ұлысты. Кенелер бары социалны сөбілін түхәрсен жарықтақ үләләқ болулар. Темені Екатерина Мосова салғыр. Социалны сөбілін көджістеяғын өйден бұл республикаға алтан артығыншатан тақсығы илі батастам, итентен иккан артығынша керенген жакускай куаратығалары түерсі біттер. Доғабардағы жон үгісетті жоғыз бизнеске ұлсыбыт, сұрағығыл сөйіні көтері атығылаған иппіт, оны тенге олы харас моғылларыттан доғылыңна біттар, әме көмі қарчыны ұлбіттар. Социалны сөбілігінің өсі үлені бұл оқысып, оны ұйталығар жан бастан жарықта болу кейінергер ұчуаққа тұралар, жауына бұл социалны салаталарға келін дуаға бар түйерселер. Отшығына келер үсі босқа өрінелер, оны ұтыт түгінші төленір. Оны тағынан өн бір түгіншілағы бұл стипендия дәрілдер өрінелергер. Қардырыты сөбілен түрт қайысқатыттан иккетігер бұйыл өбіл сумата әбілінден. Бей жылытын кенетерге оны қайыстываны тұтарға 500 түгінші берілдер. Өсі бұйылғыттан инвалид жан социалны сөбіленге түрістілер. Келер доходтыра бір прожиточныйнан болбаққа, балтыра прожиточныйнан көрді біт. Ол күрдің ұрыт қолыбыра, келер пенсиялары доходқа кейрен доходтарынан қапсыват әбіп болықтарына, бұ анал программанынан қапсар болылар. Ол күрдің бейі көріп түрдіңнен көрдің социалны қантырақ баттастылар. Пенсионердерге әме анал программа кейлі әрі тұрар. Келер доходтарын әме бір прожиточныйнан болбаққа, балтыра прожиточныйнан көрір болыпты. Дуына суақ доғаттағы жон социалны тосқолғы күттіған олықтыра ұлар ер жоғырдары ұғықтар. Жетеғы түбігін үміріте ұғыстада лие шақырдына ес үрдігер түйер. Лоп күрдің бір сыл анара өттігер социалны сөбіленге үлі баттаған 305 тұғыншаны ұлан үйір бітем. Тұта естенер масынаны, манекенлары бұл бұтам, қос көртамын төліғін, білігін тегінетче үледейір. Жекуске жана арас бұғылақ, кергелек, оғырдақ, таңы сабы, маңы көстімлері бірағанник сағана қоты үлігер. Осқолаттан, детсаттан әме коллективный зықастыр келілер, оны тағанан индивидуальный зықастыр, вечерний платилар, сақылы, халадай, эстрадыр ғыттыр әме зықас берілерлер.
Liye üsoğa kün kübey iyete uyanı idetçinin ona ateliyeğe ülülebit uoputtağ. Oğudan baran manlık beyte cahanan doğuottanarın astımmıd. Sakağınan tağı sabı tigen terilte kamnağın ağır elbağı killerer. Össü bir isteneğine ülağı ılan eterbestiri tigen erer. Kazan'tan, Moskva'tan, Zagastan bu bilen oran manlık kirli pippet. İhe bulağına istiyoğunlay vatin. Ferda kalın kihat adamat. Tigen istenen minigestik astan mahanan uhanan bürücüeske oğuran sosyali söbülen tüersibitler olu haras eygetiger ılsallar. Onan sağısılga bütün doydu ürdünen 116 tığınca kehi duagabar ursuğam 31 milyardtan taqsa solkobay ülleriliyagam. Ekaterina Mostova, Pavel Pahomov, Jakutskay. Кин коракка дойду президенте Владимир Путин кандидатуратын өйөн Илли Баттагынын комуйу салганар. Ким багалаак бейтин өйү билүн билдирен паспортдак келен кыттан сөп. Көһөс алжар пуннар куорат обществандай местелерге аты эрген киндерге терилинне. Келби жонго документ толорго волонтёрдор көмөлө жоктур. Россия президентинин тухатыгар Илли Баттагынын комуйу токсуну бүтүр жери дойду үрдүнөн ыдыллыгы. Санатан эттекке кандидаты өйүргө кырата 300 тыгынча бубардачы Илли Баттагынын комуйу ирденер. У нас состав джаннеру, главное, паспорт дах калихатын надо, у нас бу анна условияны еще дюк бахарам берех бит, дугу хурьяргетын. Икетинше сүрбетті өтілгі Россия дойду бахалығын талықтақ бит, онын манна бу джан хиджархиригер хазбір дикихи керен бәйтіп топпотпихын, оны қолыған берен хөп. Нюрбал Ухугар атырджа хайыгар диализны кин арылан үлетін сағалабыда. Манна аңардас улу серологты оқтыры болбакка бүлі бөлік улустырын жоны сәргете көрдерінелер. Нефра клиника сылы хайдақ түміктенерерін коллегам Роман Савинов білісті. Нюрбаға халлыбыд гемодиализ кине улустағы библиотека уанна түмел жетігер бастық уанна 2 сәтәстері барыта толыру саңаттан улус сотуар үрімейінденен анал абрудованынан қатшылылан ғарихақтар атыржағы иттан сағылан әмтеніне ұласыл жаллар. Маны ағын бұ күхінгеттен кейінге кәлін нәхеленіне бүйірін тұрғын бұр босқа көддерін өнсі. Бәм бүйірбін бір бекілетәрібін. Анализин тұттырам барамын консультацияларымын. Ben bir balığı hatta aldım, diğer hangi kordörümün bastık mıcabı. Bir müeccere telihin, antum kayarım, konsultasyon. Urkuta Nurbalı Uğur nefrolog biraz soğuk adaktıra. Gemodializ kine ahıldan bağlağıhtar bördürün turgun kördöründen sübe amalar kıhtanılar. Bu köyüngetten sağılan süs sette on kehikeren kördörününe mantan kazda bir ırılağ kehikemeger bulunulan emteniyine ahasılcar. Süs sette on kehikten türdün iki kehine uçokka ılıbıd, bir bırakıgar uçokka hüs stadiyattan. Ири үс стадиятыттан учокка турулуктак энегенен түрдүн эки кихи үс стадиятын үйхә болонлар учокка турдулар онтон ол хигер 10 кихи түрдү сонна бехис стадиялах болонлар беха значит контролга баллар бу 10 кихиттен бир кихи Жакутскайга баран катетер отон доступ фистула ден болар хеп доступ оңгулан келен билген диализге киренерер гемодиализ кине туганнак үйрәге аспыт мед персоналлак 10 искусственный бер аппарата таңылган үйләди турар балаган иттан опыттак анал нефролог браскадан үйләдир сыллата бер ырык аксаны элби турар манна сөптөк көмөнү кемегер оңуру улахан суолталак колубура бу кинге келен аңардас нюрба олук доктору болбакка ылы сытар улустардан эмие келен энтенин алалар ырыктар бейлере бу кине алган үйрүлөрү үгүс Gerçekte böyle bir şey değil. Bu la andırı gibi değil. Onun kıyın tango kavuri dem böyle karıştı makam. Onun beyim kötü bakacı mı? Onun demiş ki okta mı? Bilder batırı. Onun kalın tango yıkar adamı. Onun yerde kalıcı yer istemeye çıkıyor. Ben metcentrka. Metcentrka yer istemeye çıkmadım. Bu varken lan ben deli bile bittim ben de dütte hacı bir şey var. Bunlara taş diye hatır kuttuk o da. Onu bana var gına diye aradım. Bana usluğu yavarak hadi. O da Нюрбалы Ухугар бәрт седек республика эхигар тарбакка баттанар гемодиализ кине ахыллан кыхалгалар жона баранар. Жедеттен тейбекке сөптө кемтенини миэстетигер ахан себигер доустар бат. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахатыр Виднете, Нюрба.
Saha televizyonun altın sıllar belli kırçıgır anan, gördürür hitinerer kampanyaya ülelebit, onunla gün bugün aya tutasılcır John Tuhunan enciklopediye beçetinde. Sana taharını bugün sürekten ken egeğe bilhindirdiler. Enciklopediyeni taharar Tuhunan sana bılırın üsken, Ulaqan Brayegi generaline direkter Alek Markov ilete sağladı. Ülehitler Tuhunan materialı bularga kampanyar hıbın tümelin spesialistere Nikolay Petrov, Sayına Sergeyeva, Emma Popova kömülüstüler. Onu Aelita Gogolev Tümen sağlan enciklopediye gün serin kördü. Manna 5 sıltan uğunlu külelebit, tığınca ağın 5 kehit uğunan sorulunna. Saha televizyonda 6-10 sılı boyu soğutuq bu государственный televizyonu. İnanın, min sanayağı bar Ulaqan Töhüküs buluqtağ, onunla salgı televizyonu istoriyatı var. Ondan bastakı bu oluq bolar, ondan salgı baran hergaremi üyetlerge Ulaqan üle bolla dehanı beyan. Usaldan nağı 14 nömerdeğe sardana uyan bütün Rusya tağı ekalata, daşkalata brayekka 2017 sıltan kıttıhan ülelir. Oğular kanlı kayısqanan ayılganı karıstırga öğrenelerin bir deləğim ayalmalı kodin salgır. Sardana uyanı 3 bölüğünün 6-10 ağı soğusuldar. Qas bide bölüğ u, t, çiçak kunduk ekologiske kayısqala. Kolumur oğunos kulağı bilimdir bölüğ yetillerçilere sağı sergir kıstığı kötüldürü gününden atların Әбес қағынан, ғырешкінен, нежеменінен, онтон дұтын туырақтақ культурынан ұхияндыргыр керенеген қаятардағыны ағаталылар. Беге күхімміт нағатымны күстір шеча ақтыр ағата бұд. Күрупа күтті бұд, араз кексеме күтті бұд, беге шеча ақтыры қарысты бұд. Оттон кырачандыры бөлөк хитачыда чечактар кайдак туруктактарын, тугу-тугу агылларын өйдөтөн беретер. Ол күндүк көтөрдөр килеп тары коюн сийлере көңүлләнмәде бит. Мен бөлөгүн проегната чечактар харстагын. Толи турту бихи кырачаны олар бот бу өнү көйүрү, көтөрү сүйлери харсты өрөндөр демит бихиге именно бу чечактар харстагынга проегын болбут. Онда бу сахабыт сирин тыстымны тыгар бихиге кырачан көтөрдөр бүтүн Gör küs köme bolanmıt. Kinilere ahatan, kaydak kinler kıstığların keten körörü bit bihige bu prayagınan küstahtı küleli olar obut. Oğullar tünnügünün çiçahtar ahılların körön oluz duğu oyalar. Kötendir ahı sildirin, oyaların derken köstüyle ağına törepbitler tuputlar. Onun uyantan oğullar gırat daktırıttan ayılgana karıstığı ulatallar. Ayal Molokotin Piotr Guna Vladimir Kapoyrin Saka Televizyonu'nda Usaldan. 94 күнүгер биге кампания бут онус төгүлүн үрдел национальный музыкальный беремени туттары жоро тарыхынын ыдыга. Операна балет театры гарболар бастын ырыны баһарар береме тугунан Геннадий Рюмянцев кепсир. Ол курдук аһынары 2-нче сүйбө 3 жылга барда төрдө нагыз ырыхыт кытты бутуттан сүйбө төт бастыгнар талан ол эгер 2 миң тур кыйлагы баһарыктыра. Санатан аттыкка көрө кабас тырын кисечине аражени истечилер, онун көк экранын көрөчүлөр Telegram сыгырынын коластагын көбөтүнөн баһарыктыра. Быйылгы көрө кабарда 6 бөлөк карасан кытындылар. Ырыхыттардан бөлөк ай кыйлагынын тыксы буттарына туспа көрө кытылдыга. Ол коластагына 94 күнүгер кехе 9 час кытымыктанига. Bu ürdel bir yemeğe kağın bağırar bir artistler bu tınnak kolaslarına ılıldılar, uğratıp olar. Onunla tuvaq par bastın ırıhtar bu, onunla sana köreğen yer bu artistlerime manna bar buluqtara bıhınağa. Onun bu lağına etelge dılı bu kensiyerke hıcıbıdaki elbeğe hüterer. Onun daha şügey bu sana cıllağa beləq bolar. Он сылыстата бу бараекка республикабет арас биллер көстөр кең туттары рыхаттыра кытындылар. Олар истерегер саң сагаланырыр эстрадабыт эдер рыны толоротчулары әме балылар. Ол хин үрдел беремиеті саха сергер самай Улаqan музыкальный күрағынан болар. Олықтырын сулын рыны кытты сетімнәбет эдер жонға кең арғаға тақсаларыгар оны тенге жонға сергеға кеңлік биллерлерігер Улаqan төхүй күйіс болар. Нар буллагана уруккур эхтер кетер билген таккандыр эхтер тенгиллер жон ырыден бете тон духай те болар боллади кассыл наксын буллагана бу жон айр ырыта улар ия турар билден турар уккурдук болбата аны билген жон ырыларын эдер чаты үгүс жон билбет кола бир бәлери бәлери кырлы жактар эте коластагын төмөгүнөн муңтур кыйлагынан тыксыбыт кыттачы анал уратыс татуэткынын онны сүйстүгүнчө у карчынын белек тутууга онтон тарыячылар таралбыт бастын ырыта
ölçüden 200 tığınçının biri emeliye. Onun kaz bir diktatçı oluz dolguya kündük öğretçilerge uratı bəli hongraru bəlemden ısılcalılar. Biriki ırıhtar barı oluq bəlemden ısılcalı. Onlardan mandı konserter bu olara diyen bile. Kaz bir di ırıhtar beytin üçü dikördürürü. Beytin nömerin onırtık tokuy duhucar. Tanı hagar tiye, mandık tas körüngar, obra hagar tiye vartın. Üçü batık tokuy duhucarın bilevin istibitim onta beyeme miyandık bəlemden ısılcalı. Манатаханан коластагынтын онны жүлүр сүбеттен талылып жонтон ураты 5 номинация ананыга. Ол курдук бастың сагалачы, бастың клип, бастың матып, онна да атын аналаттар кайнары биллектере. Онун күндү жукускай корлок доктора, өлдүттөрө болар турар ураты брайыгы котторман билеттер номну атыга тагыстылар. Тетеин Геннадий Румянцев, Виктор Дишковский, Саха телевидение жукускай. Республикадагы үнкү спордун союга аханелер сылтымүгүн таарды. Муньягы союз президенти Людмила Николаева, директор Вячеслав Ефимов ыттылар. Итенне видео себеген эдер тренердер программа угуячылар кытындылар. Тирехинге союз членнери отчётторун ихтиндердилер эхилги үлени турмунатлар. Үнкү спордун федерацияты гарби хекирен бирде ме жаргыттан лупут уже 2 сылы болду. Оголар спорддан ажалдан манна. Оолна быйыл Бұл бітейік түміктер мұнияғар келен күтті ғаджауын. Бұйығы білейін барынайынан сүйбеттен тақау жарқтын ғаджар. Атыру тағыта қыталық 2023-ден барынын күй конкурсын ұпып бұд. Онна бұл союз ұппыт әме республиканская конкурсы қорық келемет күтті ұппыт. Чурапчы улуугар Александр Федотов атынан спортивный комплекска сахалы остул оюларга Республика Тәгә Федерация Кубагын ихин күрәктеги үрдүк тамнакты кытылына. Онна биге устар белек бетсиратта. Күрәк республика арас мунуктарыттан уопсая агы соус көхтәк кытынылла. Спортсменнар барыта үч көрүнгә олы бетер хабылык бесте гомна хәттәлә хамс кыбран бер күрәктәсләр. Бу күрәккә бехаттан уопсая уанас спорт мастеры бар. Аны таһанан Jod sahajus pun di master kadang berkurang saya jadilah. Menonton bu bilangnya kurang di hari waktu tajen. Menonton wajar sebut guru pelajar itu lari dah. Bu mencari sebagai sebelah kiri letak tata letak mencari ke anak-anak. Wajar sebut kiri gori kaliaga itu diskon dah. Menonton jod belok ke kurang saya jadilah. Bu ini ke larga kemanda kawan kawan kes persen kiri pelajar bilangas. Oh nuk tangan alas persen kurang dah. Санта Энтере Полаха маннык хамандынын остол оюнун күрөгүн кийине түспүтсүрө чурапчулууга болор. Анын быйыл чурапчыга сахалы остол оюнуларын федерациятын туз көгөлөнүнөн иккис төгөлүн ыдылар. Кендики Джон Сергебетин коллективи гардаганы, профсоюздарынан даганы, дан оюнулар. Аны бир сидиги биттен бу карасастарыктан агам састарга бери жөннөр. Колбара кыра ухуяннарга болун кирде осколага Bu büyük tehlikeli bir durumdan kitle, onunla ağamsız tahtçı mutlular bilgilerin rehabilitasyonu tutuyor. İki kamsko onunla kabulü tutuyordun. Medisinske tünen çinçiyen rehabilitasyonu tutuyordun. Gemiye değerli bir grant horullan tutuyordunlar bulanırlar. Ol bir hitim hüddağın yördü. Çurapçuluğundan Eder Onyocu Tina Katakinova keskiller Onyocu analadılla. Manlık ünür kölüne törüt Onyolarga sıstara bu görün keskillerin belirtir. Bu kabul kamskını men 19 sulahtan sevilen zırknavın, Gavri Fedorovich zırktan halavda. Olken ne behes altı skal zırknan baran kikte önce hürbe, hürbe bir halka koronavirüs keren tohtan halbıtı. Olken ne bu hürbe hüs, kikte önce hürbe hüs sulahı has, Stepan Tolyevich migen askola zırbın keren enen yüretin diyen kürahtiyge zırbıda. Tan ol has kıtan anyan şöydük bu Master normatın doları hatan bu onyu hıcabın yaxı. Tümükke ile lakkayını meyhan anasılığın kamanda talla. İkiz bülü 1900 çokuzka korun kamanda da bolla. Bu kurduk saha törü tügühen tutuhan ostol onyuda keler kençeri çakka berile durdun. Yani Sidalişeva, Anna Simeonova, Aman Vinokurov, Saha Tlüviniyata, Çurapçı. Әлі Баутыр мұз дұбары ғығары 2-13-15 сыллағы түрі қоғыларға хоккейгі саңа жылдағы турнир сағаланна. Күректігіге 6-14 кітачыттан тұрар 4 команда күйін күйін тұргытар. Осколы верін әчілергер тымны оғынер берегер болар күйін күрсігі сыллата бұ кемге ұтылылан. Хоккейінан үлі үйер күрішанлары түметардар. Күректігі үз күн болар сарысын берістіғ мест
Яха курактыхи олатыра рогаларга, внутришкольный курактыхи бит хоккейга, вапсайт юет команда кыттар, дөрді нағыз участник болар. То бу курактыхи бит бияха контрольный курдык болар, промежуточный. Бияха бу курактыхилар традиционный болалдар, бу холобыра саңа жыл индине на призы Деда Мороза, онда февральгы итачуыт, День защитника Отечества, онна майга сыл бүтүтө. Саңа жыл аптақ алыптақ бірағынек болан кейі туы қара керенек әтігер. Сонтар олық тоқтыры үйінер сылы қайдық білімні әқкірселерін Тускулана Гарухова, Кабелянова сырдатыр. Алыптақ күн жүгіғатыр жүгіған ер. Бүгін кереден нүргуғын ұян, жетін тағыттан оғы жұны ұмсығыданғырар. Сарсырда қалан қараңыдығыр ұғияңы келер жаттар, қарынан оңалуыт ұлақан луы күлі көрін, үйерелер. Отынан сандарыр керейгеннен жолын олыр. Бұ маңдық ұғыян келіктейбе, сылын айы қырачанлары соқтырыр, уран оңықтарынан маңнетар. Күтілі қаңыдылдарын көрсі, отын аптақ, қалыптақ, кере әйгені тәриеммет, ғылай отын бұ маңның тематическай кергетіне оңыры бұд. Оты бұ кергетіге беге ұхиян коллектива тұқ бар, үліхеті бұ қабары турнаммыт, бір ханаңнан бұ маңның түмікке ғұбынның кергетіге оңырын тахары бұд. Сұнтар кем библиотека түмілеттірі, ұрыққы кемергеден бағатаннан қария ойнырын оңырын ұлыстағы көреске бастыңа түсіктілер. Эй көрігітуәр, отуттан тақса бәйлейтінен оңғылы бұд, керечәні оңырдардан кергенмет, ағар же, көк қарияда қартысқаға қатана кәлергетігер ұңырар. Лия Фанасиевна бағатына игрушқаннан оңыру қайын дебіті, оны қаян оңырын көрбітін бәйімде бәр бастан, бұ тұғы, таяғы. Онтан ағалан күргіттарға көрдір бүрім, онына кейін атыры біттемін. Бары оңырлық қайын, онына елқаны кергеті қайын дейін боланынамын. Икі түгінші сүрбет өт, луа, сақаға айығыт сыла, или әйіні түстәдің тоқ бар мүкіні кер күйдадың. Тускулана Гарухова, Кабелянова, Саха Телевете, Сунтар! Манан бүгінгі сонуны түміктей бөт, салғы сәмсі тұл бері тақсар. Келер әкерге көрсе қадері. Үте өкім болды. Иннігінің тымтықтанан көрбіт соқ тілдер чақтадағаны ұнық. Эспердер аң дойду оту ора ұларыен әрерін арғаңы кемуіне тоқтур чинчіл әғін әтелдер. Тоға ден бұпроска жаханаларбын маңдық сағылы. Бастатан тұран ұрут арғаңы экономика күннен көнектен нұрбы дәбіп боллағына білігін саңа күйістер тағастылар. Кытай білігін тас дойдуға оңыролларын барытын бәті оңырар кықтақ, технологияны хатыр, қалын қатчылақ, әлбәқ үліхет үлілақ. Қытай тавардара сирей хибири барытын барылылар, Америка бастықы экономикеті оны білеген Қытай сетті дек қағып. Аны Бразилия, Индия, Турсия күрдік дойдылар тақсалар, арғаңылар түгі дейлерінен олар баттар. Иккенен дуалар бас көз ору ола сұйен амтанырыр, арасияны санкциялы абыттыра, қатчы әргеніттен қатчы әр себептен арар бұттыра, қатчы бұтын бағынларға қам қата бұттыра, өсті білейін кәлелер оны тура тұтанларылар, бұл жары дұрағиялар. Атын дойдылар білден тұра етіне барытын кетен көрелдер, әрақаты елдер, ороспой күрдік, әбіл әвәтелдер дағыны, өлірбі қатчы бұтын барытын еңдік бұл жан талан ұлығын сөптен сана өскүр. Ол ең болу өте аң дойдың институттарын аты әрген тәрелттәдіргер қолабыра ВТО-ға, валюта аң дойды фондатығар әрел итағал әнчелі әті. Үсігінен үті кімнилландияққа дойдылар бұға бәбәрін күтті кәпсетіген қолбұғанлар саңа сайдығысы олын тобылан әрелдер, бірі кістен тәрелтті бітігер бай арабтар керектерін ханылылар әбіт. Нептағы жон кейдіқтірене жә бұл бірі кіс дойдылар әргенлерігер долдарттан аққастынықтырын дағыны өп. Арғаңы экономика отой доғылыңдыра чугаған әрдек көп, борыстойды кәттегі қолы бұра доллар надыты суық болан ғына түхен өп, ғына түхен өп, отчағы бағам әлбәғаты тас сударыстығыны ескелерір Америка олығы оқдолу ерігер дейер. Арғаңылар Украинаға керсіне аңардас Россияныры кәтәйін, әбедір өте кеніне қуалы ағын күрді қанабаттар, Путин қайдағына халғы атыттарға қолы бұр болуға дейінлер онтан құттаналдар, қолы бұра Қытай Тайвань төттірі бұл жөніп, атындағына айданлар көзі жоқтарын сөптен кеніндер ханылылар. Аны әте экономика бапыруға әндегі көңгі тұрар, қолы бұра Африка, Латинска, Америка, Азия дойдылары бары бейі декі болдақтарына, бірік өсті ханға атағына
ce böyle urukku ayağıtan olur bu tara toktur, oleyin itik küslerin, kıyıkların, kartçıların baratın Ukrayna'a kudu anyalar olur. Üyünler üye küsteğe diyen bulatığın oyunskay össü bu aspit uyağıtan turar, ularini him bir bihik etehebet, ergöye him bir ester. Ol kanıgar bilgin olur bu tiyakka, üyünler sılbut, ütüğünü kıyını ret üstedin. Üyünler üye küsteğe, anıgıskı birige görsü kaderi.